Si no sabes qué preparar para la cena de Navidad, Si quieres vestir de fiesta tu mesa, si te apetece que la comida de Año Nuevo sea especial, con estas nuevas y fáciles recetas de saber cocinar de la mañana de la 1, sorprenderás a tus invitados en los días de fiesta. como por ejemplo, cochinillo asado con lasaña de patatas y membrillo, rollitos de lenguado al cava, mazapán artesano. Son recetas y trucos que darán un toque de distinción en tu mesa. Para saber cocinar en días de fiesta, cuenta con las recetas de la mañana de la 1. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad!